Guwapahas, Mary Jane, oy. Long time no see. Now see now. Alam mo eh. Ang gupahang mo, moy. Lamas donor. Si Duno. Donor mo ba? Kanino mo yung donor mo? Donor, Mary Jane. Sponsor ni Mary Jane. Sponsor ni Madam D. Mas ko din mo. Mas masarap. Nagkuha pa kong slime pansan. Ikaw may dool. Ako na lang. Add to meal. Sama. Dami eh. Isapol man siya. Nag-like ka mo eh? Wala.